Justice! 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 All land! Our land! All land! Our right! All land! Our right! All land! Our right! All land! Our right! Chini sason, chini sason, chini sason. Rangchakni hani bwsarok chini dopharok. Chwngno tabuk tongma kwlaijak, chwngno tabuk ha kwmajak. Chwngno tabuk bwrwi satokjak, chini tabuk bebak kwmajak. Tipra hani bwsarok, tongthai bararok, rangchakni hani bwsarok, chini dopharok. ADC asano ma tongnai, ma tongnai. Ma tongnai, ma tongnai. ADC abono bubagrano ma tongnai, ma tongnai. Ma tongnai, ma tongnai. Hai khe sobo chole na. Chole nai, chole nai. Nai maya, tamo wngkha chwng naro, chini mothani bising chwng naio, chini land, chini our land, our rights, chini ha hwnkhe chwng sason, chini sason chwng ma tongnai. Abono ang jotono sao, haini bagwi tini chwng o GK rokno je chairman songmani, ADC administrator rokno chwng kunu din manwi maya, abo chwng thanai governor no chwng 23 tarikh o deputation rwjak, aboni 7 days ni, after 7 days ni bisingo chwng action naya khe, chwng brihottor andolon no khainai, boni movement khainai, eba abo kunu fight khaimani movement ya, abo legal twi chwng choba khlainai hi chwng sai kai phaijak, aboni kunu action naya, boni pore bo chwng thanai 3 din ni sikango chwng hai haino hai governor no sapika, aboni chwng no 7 days o, 7 days ni bisingo action nana tongmani, abo kunu no action namaya, haini bagwi chwng saka 48 ghonta ni bisingo nwng tongmung no action naya hwnkhe boni naikol phang nwng naya hwnkhe, abo chwng brihottor andolon khainai. Abo sara world no sithong, sara prithibi borok no sithong, abo jotono saimang thong, chini ha hwnkhe chwng jotono odhikar khai mana nangnai, abono tini siriman bagwi tini to o jaga tini movement khainai, abo tabuk tini movement jotono chini TPF mothani wngwi, tei Tripura ha jotoni bagwi chini odhikar, chini manthaino chwng naman bagwi chwng tini choba khai thani o, tini chwng movement khaiman thani o, tini chwng joto puila oro chwng chenglainai. Tai saklaimung jotono, abo tini chwng satta chini center tongo tini sara Tripura manangwi, chini TPF bai twi dujak, twi kobokjak, twi kok chapjak, a jaga o chini seven, je जो बाहर का लोग को त्रिपुरा का एडीसी को देखने के लिए जो देख तो दिया है, वो हम लोग नहीं मान रहा हूँ, क्योंकि आज एडीसी का जो हालत बाहर का लोग उसको कोई समझ नहीं सके। समझ में नहीं पाया, इसलिए एडीसी काम करने का, एडीसी का लोगों का कोई सेवा करने के लिए उनका कोई तरीका मालूम नहीं होगा, इसलिए हम लोग का डिमांड है आज हमारा त्रिपुरा का महाराजा प्रद्योत किशोर को ये देख तो देने के लिए हम लोग का डिमांड है। और त्रिपुरा में जितना इलीगल चल रहा है उसको जो लीगल में लाना के लिए हम लोग का आंदोलन है। ये हम लोग का आज का डिमांड है। अभी बैठा है वो भी, वहाँ से खबर आएगा, उसके बाद हम लोग को बोलेगा, उसी टाइम में हम लोग भी बंद कर देगा। ये हम लोग का आज का डिमांड है। अच्छा, अगर इस डिमांड को राज्यपाल में स्वीकार नहीं किया, तब आप लोग कहाँ जाएंगे? ये तो अभी मैडम के पास ये इसका जितना राज्यपाल के पास दिया था, उसका बारे में मैडम मालूम है। हम लोग को आज तक इतना ही बोला था, आज डिमांड करेगा, उसके बाद हम लोग क्या करेगा, यह मैडम के पास होगा, इसलिए हम एडवांस नहीं बताऊंगा। ये है आज का।